Демәк, был палата 14 яшы тулмаган балаларга интернетте сикләргә тәкъдим итә дигән тема буенча без уенды башланык һәм тәфсиратта һүз премьер-министрга, ягъни асослы хөкүмәттең беренче спикерына бирелә. Һез әдерме? Лая вакыт башланды. Һезгә 4 минут. Мин Фарахов Рустам, Октябрьский нефть колледжының талибы. Без болай уйлайбыз. 14 яшь тулмаган балаларга интернетта әлбәттә сикләргә кирәк. Безнең заманда интернет зур зыян килтерә. Беренең бәләки балаларның 10 яшьтә тиклем яуаплары юк. Улар төрле селтәрләрдә утырып насар әйберләргә юллыйлар. Чөнки уларда курку тоягы юк. Мошенникларга эләгүен улар аңлап иткермәй. Бу интернет селтәрләре балаларга налар йогынты яхай. Бер яктан уларды психикалар бозыла, алар агрессивныйларак сөйләшә башлыйлар. Әтә ясалар белән насарлык сөйләшә башлыйлар. Икенче яктан аларның күзләре бозыла, укулары да бозыла. Тирә-як мөхиткә карата әле мөнәсәбәтләре үзгәрә. Уларның живой общениялары юк. Улар тышта уеннарын белмиләр. Үзләре дуслары белән интернет буенча гына сөйләшәләр. Болай гына живой общениедә алар насарга сөйләшә башланалар. Без шулай уйлап торабыз. Һезнең тагыла 2 минут вакыт бар. Әгәр дә теләһәгез, һорауларга бәлки һораулар булыр. Хәзер бер нәрсә тәгә уйлап бирибез тагын. Ничек динегез? Әгәр дә фикерегез бетһә, тамамларга мөмкин. Без уйлыйбыз, 14 яшь балага әле бик бәләкәй интернетта утырырга. Шулай итеп подытожить итәбез. Зур рәхмәт фикерегез өчен һәм без артабан китәбез. Хәзер һүзде асосы каршы сыгышуларның беренче спикер тапшырабыз. Һез әзерме? Асосы каршы сыгышуларның беренче спикерына тапшырабыз. Мин Якупова Гүзәлия, Учалы калаһының беренче башкорт лицейының 11 класс укучысы. Мин каршы сыгышулар хөкүмәтенең оппозиционеры. Минеңсә 14 яшы тулмаган балаларга интернетты сикләргә ярамый дип уйлайм, чөнки интернет баланы һәр яктан үтешергә мәсәлән, ул үзенә уку буенча китапханала булмаган мәгълүматларны алырга мөмкин. Кирәк тагыла бер инде кирәк китапханала тапмаһа. Төрле биюләр, йырдар табып, үзен Һез югалдыгыз, ишетәгезме? Алло.
Һеҙ юғалып торғайнығыҙ, фекерегеҙҙе әйтеп бөтмәнегеҙ, яңынан ҡабатлай алаһығыҙмы? Һуңғы 30 секунд эсендә. Интернетта менә хәзер төрле ВК, Инстаграм дигән приложениялар бар һәм ана шул приложенияларда хәзерге мәлдә сообщество дигән группалар бар. Унда төрле сит телдәрҙе өйрәнергә мөмкин, экзамендарға әҙерләнергә мөмкин һәм төрле бик күп файдалы мәғлүмәттәр алырға мөмкин. Тағы ла интернет аша әгәр дә белмәһәң, бер ғаиләңдә бәйләнергә, тегенергә, бешеренергә өйрәнергә мөмкин. Һәм ата-әсәләр контролендә булырга мөмкин. Мәсәлән, интернет аша бер приложениялар үҙеңә скачивать итеп алып, ата-әсәләр үҙ балаларын ҡайҙа йөрөй, нимә һөйләгәнен тыңлай ала. Һәм дә лә ул интернетта ултырырга мөмкин, сөнки ул интернеттан ултырған ваҡытын уны сикләргә була. Беренсе минут ултыра һәм беренсе сәғәт, беренсе ҡалған ваҡытта ул өйгә эшләргә мөмкин, сығып уйнарға ла мөмкин. Интернетты бүлеп ултырырға була инде. Һәм бөттөмө? Фекерегеҙ тамаммы? Интернет хәзер юҡ, бер әҙ генә әйтеп үткәм килә. Интернет хәзер кәрәк был йылда, әммә хәзер бөтә илдә пандемия бара һәм балда кешене күп йыймаҫҡа тәҡдим итәләр. Һәм дә шуның өсөн балаларҙы мәктәпкә йөрөтмәй, улар Zoom аша, приложение аша уҡый инде. Һәм дә шуға ла интернет кәрәк. Былай ғына ҡағыҙҙан ғына бала уҡып ултыра алмай. Уға уҡытыусы менән аралашыр кәрәк, унан һорарға кәрәк, уға һөйҙәшеп белемде алыр кәрәк. Улай уға еңелерәк була тип уйлайым. Минең фекерем тамам. Рәхмәт һеҙҙең фекерегеҙ, телмәрегеҙ өсөн. Һәм беҙ асыусы хөкүмәттән киләһе спикерына һүҙҙе тапшырабыҙ. Ул премьер-министрҙың урынбаҫары. Һеҙ әҙерме? Асыусы хөкүмәттең урынбаҫары, премьер-министрҙың урынбаҫары. Біз уйлайбыҙ, что... Һеҙ әҙерме? Әҙер. Ваҡыт башланды. Біз уйлайбыҙ, интернеттың приложениялары, допустим, контакта... Икенсе спикер сығыш яһай. Һин сығыш яһаның түгелме? Бына был пандемия ваҡытында Zoom аша дәрестәр үткәрергә бик әйбәт диләр. Бер икенсе яҡтан ҡарағанда, ул күҙҙе боҙа бит инде, дөрөҫ ултырмайса, осанкаға зыян бирә, живой общение бөтә. Бөтә мәғлүмәттәрне интернеттан алалар. Китаптар уҡырға кәрәк, гел компьютерҙа ултырырға түгел. Алай күберәк мәғлүмәт алабыҙ. Беҙ компьютерҙа ултырып, үҙебеҙҙең шағирҙарҙы онота башлайбыҙ. Уларны онотмаҫ өсөн библиотекаларға, китапханаларға йөрөп торырға кәрәк. Интернетта ултырып насар ғәҙәттәрҙе күберәк беләләр. Үҙләренә ҡул һалырға мөмкиндер.
Интернетта күп кирәкмәгән программалар бар, приложениялар бар. Алар балаларга яң гына китерә. Ул кызлар әйткәнчә, рецептлар күп карап була димиләр. Алай карап кына хатая барып үзләре банистларга эләргә может барып, өләсәләреннән өйрәнһәләр файдалыкка була инде үзләренә. Интернетта пандемия турында күп насар әйберләр күп. Интернетта дөрес мәгълүмат йөрмәй. Кешене күбрәк курку тойгысына тарта. Ишетәһезме? Biz de iştebid, yaxşı iştebid. Булгандыр. Sizin fikriniz tamam mı? Tamam. Вайха рахмат. Fikriniz için artaban devam etebid. Hazır asosy karşı sığışlardan ikinci spikeri liderden orunbasarına tapşırabız. Edirmi? Benim ismim Süleymanova Liliya. Ben Учалы қаласының бірінші башқұрт лицейінің 10 класс оқушысы. Һәм мен қарсы соғысы хөкүмәттің оппозиция лидерінің орынбасары. Шулай, 14 яш тулмаған балаларға интернет сиклауын ярамай дип әйтәм. Чөнки беренчедән интернет ул безнең тормышыбызга бик кинәт килеп инде. 2000 елларның башында ул безнең халкының интернетын белән якын таныша башлады. Ул вакытта без интернет белән тик мәгълүмат өчен генә кулланганбыз. Әмма хәзер интернет ул безнең илебезгә батып алды, чөнки ул хәзер экономикага да керә, мәгълүмат шулай. Хәзерге заманда 14 яшькә тиклем балалар 9 миллион бала интернетта утыра. Шуларның 90% интернет ресурслардан билимне үстерү буенча үзләренә мәгълүмат ала. Шулай да хәзер пандемия вакытында балалар угыга әзерләнә. Балалар хәзер 14 яшьтән дә угыга әзерләнергә мөмкин. Шуңа күрә улар бөтә кирәк ресурсларны, кирәк мәгълүматны интернет аша алырга мөмкин. Шулай да хәзер төрле олимпиадалар үтә. Бик күп олимпиадалар. Алар Россия олимпиадалары, регион буенча олимпиадалар. Шуңа күрә күп мәгълүмат укытучы гына бирә алмый. Шуңа күрә бала үзе өйдә генә утырып, төрле кешеләрнең видеоларын карап, әмма төрле китапханаларда булмаган китапларны скачивать итеп, үзләре шайтып белем ала ялар. Чөнки һаман да интернет димәсен кирәк. Ул тик олимпиадалар гына өчен түгел, һәм алар кирәк төрле телләр, төрле изучать. Менә мин үзем 13 яшьтән башлап үзем Америкада яшәгән апайым белән интернет аша һөйләшәм. Шулай итеп мин аның белән инглиз телен өйрәнәм. Шулай интернет 14 яшьлек балаларга да, бәлкирәк балаларга да бик кирәк. Шулай игътибарыгызга бик зур рәхмәт. Минем фикерем бетте. Рахмат фикерләрегез өчен, кызлар, егетләр. Шуның менән безнең әлеге мәлдәге уен тамам. Бүген килгәнегез өчен рәхмәт. Әмма күреп торагыз, үзегездән ниндидер авырлыктар килеп сыкты. Шул авырлыктар килеп сыккан өчен тагы ла бердә һораулар. Шуңа мин сезгә теге һәрвакыт сессионный залга инеп үзегезнең
һеҙҙең һорауҙарығыҙҙы һорайым, барыһы ла аңлашыламы тип һорайым. Әммә барыбер әҙерәк кенә хаталанып китәһегеҙ. Уның турала беҙ шулай уҡ айырым тағы ла берҙе тимәк һөйләшеп алырбыҙ, айырым йыйылып тип әйтәйек, анализлашҡанда. Хәҙер һөҙөмтәләрҙе чатта киләһе аҙнала күрерһегеҙ. Беренсе һуңынан икенсе этапҡа ҡасан буласағын һеҙгә шулай уҡ чатта хәбәр итербеҙ. Рәхмәт ингәнегеҙ өсөн. Тағын бер-ике һүҙ әйтергә яраймы? Әйе, әйҙәгеҙ. Менә ҡыҙҙар әйттеләр, интернетта ОГЭ, олимпиадалар үтәләр, өйөш эшләргә можно. Бей интернетта да шуны список итергә дә ярай бит. Ответлар сығаралар. Менә ҡыҙҙар әйттеләр, китапны скачивать итеп, шуны уҡып, китапта шул хәтлем информация юҡ. Ой, интернетта информация әзерәк, чем китапта. Менә балалар хәзер уҡымайҙар, потому что беләләр, что ответлар сығаралар ОГЭ-ға. ЕГЭ-ға да ответлар табырға мөмкин. Теге готовый домашний задание да бар. Поэтому былай китаптарда интернет булмағас, алар үҙҙәре уҡырға тырышалар. Икеле оценкасын аларға алар не хотят. Шуны әйтергә теләгәнем. Рәхмәт. Фекерҙәр әлбиттә уйын ваҡытында урынлы, әммә ваҡыт үткән ине һәм әйтеү менән уны баһалап булмай. Шуны әйтер кәрәк. Һәм тағы ла берҙе әйтәм, беренсенән оялмағыҙ һөйләргә, ҡағыҙҙан уҡырға тырышмағыҙ, сит яҡҡа ҡарашмағыҙ, тура ҡарап, үҙегеҙҙе нисек һиҙәһегеҙ, шулай һөйләргә тырышығыҙ. Шул, тағы һорауҙарығыҙ бармы һеҙҙең? Юҡ, рәхмәт. Һорауҙар булмаһа, әлегә хушлашып торабыҙ һәм икенсе этапта күрешербеҙ тигән ышаныстамын. Рәхмәт һеҙгә. Рәхмәт, һау булығыҙ. Һау булығыҙ.